Salbahing aso ito si Milo. Milo, Ayan, oh. Milo, si Milo. Ayan na Picture, siya. oh. Oh. Pinanggalan na natin yung loko na yan. Milo, picture. Ito na ulit. Okay. Yo, Hindi na naman. kapuan na ano. Seryo ah. So, sa gabi. Aquino Farm at night. Christmas light. Christmas na eh, oh. Eh, si Milo. Oh. Ayun, oh. Ayun si Milo. Oh. Ayan, Day. Kaway, kaway, Day. Kaway. Day. Kaway. Ayan, si Inday, oh. Nagre-relax na dun, oh. Ayan, okay. Christmas tree rin yan, eh. Si Milo parang walang ginagawa, eh. Nagre-relax lang, eh. Akala ko wala na yung ilaw doon. Ayun. Still very good. Ayan. Merong part na ano dito. See. Very ano. Oh yes. Still. Magana pa rin siya. Very good. Itong ason to, pakialamero. Yan o. Pinapakali o. Pinapakali loko na yan o. Napakaloko yan. Ito yung dark portion. Na-needed pa, kailangan pa rin nalagyan na yung siguro ng ilaw pa ito. There's also light here. Street light there. So, parang kulang pa. Malaki na papaya. Malaki na. Oh.